alang li sarim tero na ke hai sipni la bangso don proxy kebra pho bang pu ke bana bang thulo Thardam pini ke itum na rongjang phong pini ke PSLC mass joining program pini itum na tim phong constituency pensi ke deng lo abang solong ke alangli kaprang PSLC along ex candidate lo alangli ako alangli puthot alangli BJP long si ako chidun chulo je BJP long mesen ibon alangli dun lo kita ningkam ini ke thoma pipen alangli ke thek dunelo BJP do lima ot adur ma ke alangli chini lo lapen alangli tum ke claim ke dam haya phan kon si karjab ma autonomous state phan kon si karjab ma ke alangli chini lo lapet PSLC long kupisi rar tum ke wang malang ja kupisi cewang nang magalang si chini lo lapen non ke wang ji pini la bang so mass joining long ke alangli leadership ke wang de alangli sarim tero na ke hai sipni la bang so don proxy kebra pho bang pu ke bana bang thulo lam so kali alangli ta khai ching hondu kakhe PSLC long ke khai pen cherap loka party lagi khai pen cherap loka party lasila bang so party han lok khai phan pareng na bang so PSLC an cholo polangli chini sipni la bang so PSLC long mang ko don chulo lasalangli kamat ha ason thoti kar biang long rat tame mat halang ko laben BJP long non ke dol leader samta bangoi nangli somar ili somar pajok nangji pulutang ni la bang so PSLC long lam long ngoi tum klem rap penak tum BJP ke khai phan rayu ne rai un person te aso vet alam BGR alam antai tum eviction kem thekhe pulutang te tum kupiloi tum BJP an ke chikinang ya thai dolan hala bang sol tum manuti tamat hanoi matha honoi kasialangli kamatha sol lenang tum BJP long ke dol leader samta bangoi tapi nalangli ben rang pathan hena piposi BGR alang itu eviction sedet lo ke alang li BJP lo ke claim dun bom ona hot alang li tele nang pathanak to hok lo nili ke dam tang PSLC pen se chin hok constituency pen MSC election contest la pen MSC election det pen MP election athang bang ke nili BJP along nili chipa ok hala tum kan ni je teng ke ye ruling along dudu nai ruling government along dudu note rat upon our side itu ban itu hey kan claim ditek ko alang litum alam kacu be alam sini lita hok tin kok sini litum lo tapi nili hadak lucong bang ke nili chini lo hala dak wan si khailong ria farman ke claim ma bang ke nili chini kop hadak hala dak nili ke thek dun lo la son hello itu ma farman hemprek nagawan pigi ke apsian lam lo itu makai nang pejob ke apsian lam lo hala bijar long ke do aki che so phan ke eviction thegi ke apsian lam lo alang tum phan kachupi duk dun back election hut kachupi hai dun back alidar saphanan ta alang tum jinghon dekhe dim bang ke la hello alang litum pini a contract sa chu pipo apunji be se pacheklem toji punji na metha punji chiri not kam chuklem mo mat maka petang dap itu boxes nang pila la pena bat ke pas ke petang dap anong enang pila la son chubai po kam pipo lak hom lak di malak ko lak ke makam ane tang eto pulo tang te alang itu abim te bil pipe ning tan pom ning kan kian asip pending an ke halapu ke kam ka chuklem matu contract ka chuklem matu ke long dap prang jibon ku po asut pencuram ini asut ke pat kon alo bini asomar phan loga pacar li japan a hem ichu ke jun japan ake sung the tam lo la swang bong ta halap preng ka che sai japan preng oson se ka che sai the japan attention the taman non bichpia lo ali dar satu lailo la pen ke alang litum akam ke peklem te po opening dampo ni tum BJP tum son nang klem pilo nang tum long lo rat along ke chupin dak sita pu ke klem atum ke ala tum ke ana ne kisu kuat la sula hello la pen hala VGR along edo akichi so phan kopia posika eviction se det bapu alang tum ke klem kamat ha bang ke la hello alang litum hala tum abu pen pite ni tum hai un elu isi lalo isi bang ke hala tum phan kai eviction dia phan la tum long ajak kong bi athi ajak kong bi dim bang ke ha Bihar pe nakiti Assam lo pe nakiti ha
West Bengal pen akit hal hea akit cia sualidar sa tumarun si totro na hal tumarun si totro naga hal tu ordar long lite tadak la tu claim ji aja John selang tum pati pekdet kolonte alang itu tiket talong lelo ang hoy talong lelo hal hea kacu piri pen ajoksi alang itu eviction na hede lasi sita karbia pan ka eviction ulonte karbia dim ka eviction ulonte alang itu tiket long le daji po bang ke alang itu piri yok eviction lo ami thanga khe phanchi eviction lo kolonte hal kichi ke bia tum bangke infon tum chok yo la son si alang tu phan ka pechong la si cm tum jong he tuliram rong hang khai ju pin back sita ma BJP tim kar bang long chu pin back sita alang tum ke kichi rum to from ko alang tum ke pharman ke non pen non ne friend sita alang tum ke claim undel la hello la si la bang solam ni li chini dun si ni li stame la puson kacukai la pen kai long rim perman ke claim kle song lo BJP parti lo ili ke dudun ke alia lo la son lok ke tang ta itu ma ke sung ni so ni suar ni stame puji tu kamat ha pen si ni kaya parti kai long rim perman ke claim kacupiduk kathar sar ke jenglok IPSL silong punjab ko toya pitu daryap ke claim song lo ni puthot cirui tute ni kamat ha ta ni joy chat arjang chat ala lapen ni rat akhir jumen ni long alang kamat ha pensi ni istame bini bang lo lapen non ki bang we tum asta ni nang dam bomba ni tum tawang pubusi halap BJP long alidar sa tum istame ni tum nil phan lam chang ni pidun lo wang ko athi tulirama phan ka chikki ke itum akhe along ri lapen hala leaders ke mandu na tum ta ada judun kok pu chini si alang ni tum istame laso advice laso anang apere tu na bangke ni lilong dulu nanti abang dulu lah si alang tum pasta ni kilo rabjin pen alang ni tama bang pu